بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. ВорхӀлагӀа дола аят, قوله تعالى, АллахӀа дош да: كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. Мишта хургья мушрикашта чӀоагӀо, то есть договор мишта хургья мушрикашца АллахӀаи цун элчан гарга? АллахӀа гаргаи цун элчан гаргаи мушрикашца договор мишта хургья? То есть мишта хургья царца, хила йиш йолаш мишта я из, яхар да из. Масджидуль-Хьарама, то есть Масджидуль-Хьарама, Макка. Масджидуль-Хьарама гарга оаш яь йола чӀоагӀо, договор яь бола мушрикаш бий, уж мел боацараш аьнна исключени яьй. То есть цига оаш яьча хана царцара фу де деза? Уж договор лора цар мел еча хана, то есть шоай договора тӀа уж дӀа мел латтача хана, шоай яь чӀоагӀо лораеш уж дӀа мел латтача хана, шо а дӀалатталаш йоах царна, то есть лораелаш оаш а. АллахӀ шийх кхераш бола лай безаш ва. ТӀаккха имам ТӀабарис йоах, رحمه الله: أنى يكون أيها المؤمنون بالله ورسوله، وبأي معنى يكون للمشركين بربهم عهد وذمة عند الله وعند رسوله. Ва иман дилла нах, АллахӀаци цун элчанци иман диллараш, ай мишта хургья мушрикашца безопасность лора, договор мишта хургья АллахӀаи цун элчан гаргаи, мишта хургья царца? يوفى لهم به, царна из кхоачашъергйолаш, царна из кхоачашъе йиш йолаш договор а мишта хул царца? ويتركوا من أجله آمنين يتصرفون في البلاد. Тешаме болаш, безопасности болаш, мехкаш дӀа-хьа ухаш, шоаш дӀа-хьа ухаш, передвигаться деш, странашка мишта лелийта, мишта бут уж, йоах АллахӀа. Имам ТӀабарис цун маӀан доаккхача метте, мишта бут уж безопасности болаш, тешаме болаш, дӀа-хьа ухаш, передвигаться деш, мехкашка гӀолла. То есть, وإنما معناه لا عهد لهم. То есть, маӀан фуд? Яц царна цхьаккха договор, яц царна цхьаккха чӀоагӀо. وأن الواجب على المؤمنين قتلهم حيث وجدوهم. Иман диллача наха тӀа ваджиб да, то есть обязательно иман диллача наха тӀа да уж боабар хьакорабаьча метте. Хьакорабаьча метте уж мушрикаш боабар ваджиб да иман диллача наха тӀа, Масджидуль-Хьарама гарга договор яьраш бий, уж мел боацараш, йоах. То есть Масджидуль-Хьарама гарга договор яьраш, цхьабола Ӏаламнах разный, ераш ба уж цига бувцаш, ераш ба уж бувцараш, йоах. В общем, хьалаьцача Хьудайбиятагахьа къурайшиташца договор яьхад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из договор я цига ювцар. Уж мел боацараш ба цига бувцараш. То есть цар договор лорабе нагахьа санна, оаш лораелаш, йоах, цар юхе, тӀаккха уже йийха ма яьлац цар договор. Бакъда цу Хьудайбиятагахьа цар юхаяьй шоай договор. То есть шоай заключить яь договор юхаяьй цар, цул тӀехьагӀа биъ бутт хайнай, массанена лела, уж биъ бутт вай бийцабар, уж чакхбаьнначул тӀехьагӀа хьакорабаьча метте боабу уж аьнна, хӀанз имам ТӀабарис аьннача беса, то есть договор йолча из да. Ай мишта хул царца договор, АллахӀаи элчанни гарга, мушрикаш ма бий уж, хӀана аьлча хьакорабаьча метте боабу уж цудухьа. ТӀаккха укх аята маӀан доаккхача метте Ӏаламнаха, цхьаккха бола Ӏаламнаха, то есть яхар да, то есть لا ينبغي ولا يجوز أن يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله. Йиш яц, е хила тоам болаш яц мушрикашца договор АллахӀаи элчан гарга, цу муш нахаца. ХӀана? لأن هؤلاء المشركين لا يدينون لله بالعبودية ولا لرسوله بالطاعة. ХӀана аьлча АллахӀа лай хиларца дин лаьца бац, то есть лай болаш, АллахӀа лай болаш, АллахӀ цаӀ веш, кӀалсовцаш бац уж. Лай хила тугаш бац уж, мушрикаш, АллахӀа. Духхьал цхьан АллахӀа Ӏибадате тугаш бац уж. Ширк ду цар АллахӀаца, АллахӀа кхыбола идолашца. ТӀаккха элчанна мутӀахьа хила тугаш бац уж. ولأنهم قوم دأبهم الخيانة. ХӀана аьлча цар гӀулакх, цар Ӏадат, цар обычай фий, предательство я. Постоянно кафираша бусалба нахаца договор заключить йой, обязательно предать ву цар. Цхьа кӀезига ваь, юхе хьожаш договор. ТӀаккха вай аьннача беса кӀезига мукъа цар юхе, уже юхаьргаш ба уж. То есть бусалба нахаи цхьан кафираши юкъе тӀом латташ бале нагахьа санна, третья сторона йолаш йола цхьа кафираш договор йолаш бале бусалба нахаца, цар хотя бы цхьа пхо бана царна новкъостал даь дале нагахьа санна, бусалба наха духьала или мненица царна, идея подкинуть яь, цар царна гӀо ду е бий дац. Любой тайпара цар гӀо ду е бусалба наха духьала договор юхе яле. وعادتهم الغدر, то есть цар Ӏадат, цар обычай фий, вероломство я цу кафирий Ӏадат, цар обычно цар гӀулакх из да. ومن كان كذلك لا يكون له عهد عند الله ولا عند رسوله. Иштта гӀулакх долаш вола саг, валлахӀи, АллахӀаци цун элчанци, صلى الله عليه وسلم, договор хила яц царна, цу муш наха. ТӀаккха уж кафираш, цар гӀулакх иштта долга белгал хьагуш дола бусалба наха вайна хьагуш даьнна хӀама да из, хӀана аьлча, кхыметтел не то, что бусалба наха царна шоайла тӀехьа из договор лорае вӀаштӀехьадалац цу кафирий. Цар гӀулакх, цар Ӏадат, цар оамал я из иштта, предавать де, вероломство, из договор юхе. ТӀаккха тем более АллахӀа элчан гарга яц царна цхьаккха договор. ТӀаккха бархӀ дола аят, قوله تعالى, лакхача АллахӀа дош да: كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. БархӀ дола аят. Ай мишта хургья договор цар царна? Уж нагахьа санна шоана тӀехьа котбовле, йоах иман диллача нахага АллахӀа. Шугахьа إلا ولا ذمة теркалъергьяц цар. То есть цхьаккха гаргало, цхьаккха договор, безопасность хӀама теркал ма яц цар шоана царна, шоана нагахьа санна уж котбаьнначул тӀехьагӀа, цар низ чубоагӀе. Шоай багенаш царна шо раьза ду цар, йоах цу кафираша. Цар дегамаш-м, бакъдар аьлча, юхакхийтта да шо, шо бага гӀолла да шо раьза де уж гӀерте, чухьнахьа-м шоайдар да цар. Цар дукхагӀбараш фасикъаш ба, нечестивцаш, то есть предателаш ба. Договор юхеш а, вероломство йолаш а, из оамал йолаш. Имам ТӀабарис йоах, رحمه الله: мишта хургья царна цу мушрикашта договор? Яц царна, то есть договор шоана царна. Мишта хургья яхар, то есть яц царна, ва иман дилла нах, яц царна шоана царна договор. Нагахьа санна шоана тӀехьа котбовле, шоана тӀехьа котбовле, шугахьа إلا ولا ذمة теркалъергьяц цар. إلا яхар, إلا яхари, ذمة яхари Ӏаламнаха тайп-тайпара маӀанаш даьхад. Цхьаболчар: معناه لا يرقب الله فيكم ولا عهدا. إلا яхар цига вувцар АллахӀ ва аьнна, то есть АллахӀ теркалвергвац цар шугахьа. То есть АллахӀа духьа яхаш хуле, шоана валлахӀи хӀама теркалде яхаш шо дутаргдолаш бац шоана. ولا عهدا, е чӀоагӀо теркалъяц цар шугахьа. Цхьаккха договор ма йий аьнна, е из теркалъергьяц цар. Е АллахӀа духьа вац со аьнна, аьннадар аьнна, вутаргвац со цар. Из маӀан иштта цига вувцар АллахӀ ва аьнна, МуджахӀида аьннад, رحمه الله. Цхьаболчар إلا яхар гаргало я цига ювцар аьннад. ذمة яхар عهد аьннад, то есть договор я цига ювцар. То есть шугахьа е гаргало теркалъергьяц цар, е чӀоагӀо теркалъергьяц цар. Из Ибн Ӏаббаса аьннад, رحمه الله، رضي الله عنهما. То есть шугахьа цу кафираша шоана котбовле нагахьа санна цар низ чубоагӀе, е цхьаккха гаргало теркалъергьяц цар, е цхьаккха чӀоагӀо теркалъергьяц цар, цхьаккха договори. То есть гуш дола хӀамаш да-кх уж цар яхар, действительно, кафираша шоай дин керте оттаду цар, шоай керастал керте оттаду цар, цар нагахьа санна дезалхоца ислам хьатӀаэце, бусалба дин хьатӀаэце, е тавхьид тӀа саг дӀаотте, цхьаккха гаргало теркалъяц цар, из дезалхочунна Ӏазап лургда цар, цунна хало ергья цар, цунна халахетараш дергда цар, дин бахьанца, ислам бахьанца. ХӀана аьлча, теркалъяц цар. Цар кӀезига низ хинначул тӀехьагӀа цхьаккха гаргало е хӀама теркалъеш къам дац из, кафирий къам. Из мнени иштта Ибн Ӏаббасагара а, Даххьакагара а йоагӀа. ТӀаккха Суддийгара йоагӀа тоже, رحمه الله. Цхьаболчар, цхьаькханара, إلا яхаш цига ювцар союз я, то есть союзникаш хул-кх, союз заключать Ӏайеча а кхыметтел из теркалъергйолаш бац уж. Из Къатадас аьннад, رحمه الله. То есть Ӏа союз заключить еш да, из теркалъеш оамал йолаш нах бац уж. ТӀаккха имам ТӀабарис, رحمه الله, хӀанз цу мел долча юкъера цига ювцар нийсагӀа дар малагӀа да? Уж мушрикаш нагахьа санна бусалба наха, иман долча наха тӀа котбовле, цу бусалба нахагахьа إلا ولا ذمة теркалъергьяц цар. То есть е договор теркалъергьяц цар, е царца баь мах теркалбергбац цар, е союз теркалъергьяц цар, е АллахӀ теркалвергвац цар, е цхьаккха гаргало теркалъергьяц цар. Из еррига смысл чулоацаш да из, йоах цо. Действительно, иштта долаш да из. ХӀана аьлча, гуш да из хӀама цар иштта делга. Цхьаккха хӀама теркалдац цар. ТӀаккха يرضونكم بأفواههم, шоай багенашца шо раьза ду цар, йоах АллахӀа. То есть шоай багенашца шо раьза ду яхар фу яхар да, шоай метташца, дешаш кхувсаргда хьона цар, шоай дег чу чудоалачунна противоположно дар. То есть дег чу моастагӀал, эгӀазло йоал цу кафирий. А багахула даьнна хоза кӀаьда къамаьлаш дувц хьона цар. Цар дегамаш юхакхийтта да йоах, то есть цар хьадувцаш дола хӀама дий, цун противоречеш да цар дег чу чудоалар. Цар хьагучадоаккхаш дола хӀама кӀаьда хӀама да хьагучадоаккхар, шоай мутӀахьа болаш санна, цхьа хоза къамаьл дувц, а дег чу моастагӀал доал цар. То есть цар дег чу чудоалар, имам ТӀабарис йоах, رحمه الله, уж иман дола нах боабе гӀерташ, безам болаш ба уж. Царна уж боабе, уж хӀалакбе, уж с корнями полностью истребить бе безам болаш ба уж. Царна мекарло яргахьа цхьаккха кӀоадало йигйолаш, хуле упущени йигйолаш бац уж, хитрить даргахьа иман долча наха духьал. Из да цар дег чу чудоалар. Слабый болча хана хоза къамаьл дувцаш, дег чу из чудоалаш. Низ чубинчул тӀехьагӀа из шоана чудаьлар хьаарадаьккха, из мел йола хӀама хьаде кийча болаш ба уж. وأكثرهم فاسقون, царех дукхагӀбараш договораш йохаеш а, чӀоагӀо йохаеш а ба-кх. То есть укх аятагахьа Ӏаламнаха хьабелгалдаьккха, АллахӀа хьабелгалдаьккхар фуд, Ӏаламнаха хьайоах, уж мушрикаш нагахьа санна иман долча наха тӀехьа котбоале, уж хьакотбоале, иман долча наха белхаш дергда цар, действеш ергья цар иман долча наха, доккха зенаш дергда цар. Цхьаккха царца царна йолаш йола гаргало, цхьаккха связеш а, цхьаккха договораш а теркалъергйолаш нах бац уж, уж кафираш. Уж нагахьа санна котбоале. А нагахьа санна котвалар шоана хуле, ва иман дола нах, шо котдоаьнна хуле нагахьа санна, уж кафираш мишта хуле аьлча, метташца шоана кӀаьда мерза къамаьл дувцаргда цар, шо раьза де гӀерташ. يرضونكم بأفواههم. Шо раьза де аьнна, шоай багенашца, йоах АллахӀа, шо раьза де гӀертаргба уж багенашца. В то же время цар дегамаш хьалдиза да ненависти, хьагӀи, зависти, эгӀазлонца хьалдиза да цар дегамаш. А багахула даьнна духхьал дешаш хьаартувц цар, шо раьза де гӀерташ. Предательство обязательно йолаш я цар, царна свойственно я из предательство цу кафирашта. Уж низ болча хана царна. То есть низ болча хана цар характер АллахӀа хьагучаяьккхай, слабый болча хана характер хьагучаяьккхай. Низ болчар цар характер, цар свойственное качество мала я цар характера. Иман долча нахага цхьаккха договор, гаргало, цхьа хӀама теркал ца еш, уж полностью хӀалакбе, истребить бе болаш ба уж, цар низ болча хана. Бакъда слабый болча хана хьесталуш хул уж. Хьесталуш хул уж, цхьа шанс хьаяллалца, шанс хьайоагӀаш хье, нападени ергйолаш ба уж. Иштта характер я цу кафирий, цудухьа тешам бац царех, цӀаккха теша мегаргвац цар, цар хоза къамаьли, цар речи, цар хӀамагӀи. Бдительно хила веза иман дола саг постоянно кафирий оагӀорахьара. Мел чӀоагӀа из тешаме ва аьнна шийна хете а, бдительно хила веза, начеку хила веза иман дола саг, хӀана аьлча кафир кафир ва-кх. АллахӀаца тешам боацаш вола саг, АллахӀ цаӀ ве ца тугаш вола саг, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, бакъве ца тугаш вола саг, мишта тешаргва цунах иман дилла саг? Из иман дилла саг тешаш вола китабаца из харцдеш из хилча, цун элча харцвеш из хилча, деррига хӀама хьакхелла волча АллахӀа харцвеш, цунна духьалваьнна моастагӀал кхайкадаь из хилча, укхунца дика хилча, мишта хургва из дика, мишта хургба цунгахь тешам? Бац цунгахь цхьаккха тешам, лоралуш хила веза иман дилла саг цу кафирах. ТӀаккха ийслагӀа дола аят, قوله تعالى, лакхача АллахӀа дош да: اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. АллахӀа аяташ хийцад цар, дехкад цар кӀезигача мехах. КӀезигача мехах АллахӀа аяташ хийца, дехкад цар, АллахӀа наькъа тӀара нах юхабетт цар, во я-кх цар лелаеш йола Ӏамал, цар действеш во я-кх. То есть цу мушрикаша АллахӀа дин, то есть АллахӀаца иман дилар дехкад цар. То есть шуга боабе аьнна болча мушрикаша, йоах имам ТӀабарис, رحمه الله, АллахӀа шуга приказать даь, амар даь долаш болча боабе аьнна мушрикаша кӀезига долаш дола дуненах хийцад цар, дехкад цар из. Укх дуненах кӀезига долча хӀаманца дехкад цар, хийцад цар из, договораш юхаяьй цар. То есть из договор юхаяь хилар цхьа момент хьоахаю, цхьа моттиг хьоахаю: كانوا نقضوا العهد الذي كان بينهم وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم بأكلة أطعمهمها أبو سفيان بن حرب. Абу Суфьяно царна денна дола даарца, просто цкъа даарца, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, шоашта юкъе йолаш йола договор юхаяь хиннай цхьацца договор йолаш бола мушрикаш. То есть укх дуненах кӀезига хӀама царна выгода бӀаргагуй, укх аято хьайоах вайга, кафираша обязательно договор юхаю цар. То есть не обязательно цхьа доккха хӀама царна бӀаргаго дезаш. Да. Цхьа кӀезига долаш дола дуненах хӀама выгода йолаш момент царна хьанийслу, иман долча нахаца, бусалба нахаца цар яь договор юхаергйолаш ба уж. Цудухьа ба уж вероломные предателаш. Тешам бац царех. Выгода йолча оагӀорахьа товш нах ба уж, АллахӀаца, АллахӀа дина деррига хӀама дехка нах ба уж. Иман долча нахаца цар договор юй, из договор йохкаргйолаш ба уж, кӀезига выгода йолаш йола оагӀорахьа. Цудухьа шоашта выгода йола оагӀув лелаеш оамал йолаш нах ба уж. Иман долча нахаца цар договор яьчул тӀехьагӀа шоашта выгода ю цар. Цар заключить еш, цар согласиться дича, е слабость йола нах я хьона цар, е цхьа выгода йолаш кхыдола цхьа причина хургья цар. Но нагахьа санна царна низ чубоагӀа, е цхьа выгодный кхыйола сделка царна корайоагӀа, нагахьа санна кхыбола кафирашца заключить е, иман долча наха духьала сразу из договор юхаергйолаш нах ба уж, хӀана аьлча из оамал я цар, АллахӀа аяташ дехка нах ба уж, хийца нах ба уж кӀезигача хӀамах укх дуненах. فصدوا عن سبيله. То есть АллахӀа наькъа тӀара нах юхабетташ оамал йолаш нах ба уж. То есть فمنعوا الناس من الدخول في الإسلام وحاولوا رد المسلمين عن دينهم. Иман дола нах, бусалба нах укх дина чу хьачубахкарах нах юхабетташ нах ба уж. То есть наха препятствовать ду цар ислам чу хьачубахкарах. Любой говзалаш гучайоах цар ислам чура бусалба нах шоай дина чура арабаха. То есть ши куц да укхангахь. Хьачуваха гӀерташ волча сага препятствовать ду цар, укх ислам чу хьачубоагӀа боацаш. То есть любой агитаци я цар, информационная тӀом бе ба цар бусалба наха духьала, уж ислам чу нах хьачубоагӀа боацаш. То же самое бусалба дина чу болаш бола нах цу чура арабаха аьнна информационный тӀом бе ба цар, масала, муджахӀидаш духьала, эггара чӀоагӀа цар тӀом беш йола оагӀув ма лайра, муджахӀидаш духьала тӀом бу цу кафираша. ХӀана аьлча хов царна джихӀадаца ислама величие йолга, ислама дӀачӀоагӀденна дӀаоттадолга хов царна джихӀадаца. Просто Ӏохайна вагӀа аьнна отташ дац из дӀа. Цудухьа фу ду цар? Из джихӀад мерза лургдолаш бола нах, ислам чу хьачубоагӀа боацаш нах, фу ду цар? Из муджахӀидаш бӀехбе гӀерташ, царех дош ду хӀамаш дувцаш, информационная агитаци ю цар, тӀом бу цар муджахӀидаш духьал. В общем, бусалба наха, къаьстта муджахӀидашта. нах керда ислам чу хьачубоагӀаргбоацаш е джихӀада тӀа дӀатӀабоагӀаргбоацаш а. В то же время бусалба наха юкъе ю цар агитаци, цу муджахӀидашта духьал уж боахаш. То есть шоай агенташ а, шоай дийша нах а, шоай агенташ а ба цар болх беш а, джихӀада духьала информационни тӀемаш деш. Цудухьа иштта оамал йолаш ба уж кафираш. «إنهم ساء ما كانوا يعملون». Во я-кх цар лелаеш йола Ӏамал, то есть цар лелаеш йола хӀама во да, цунга хьежжа АллахӀа бекхам ба царна. То есть нах товбари, керастал дари, керастал доаржадари, АллахӀа шарӀанах нах юхабеттари, цӀа чу хьачувенна вола саг, из юха араваккха гӀерташи, из оамал йолаш ба уж. ТӀаккха итталагӀа аят, قوله تعالى, лакхвенна АллахӀа дош да: «لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون». Иман долча сагагахьа إلا ولا ذمة теркал ергьяц цар, товр аьлар-кх вай, إلا ولا ذمة في. То есть е гаргало я из, е АллахӀ теркал вергвац цар, е гаргало теркал ергьяц цар, е договор теркал ергьяц цар, е союз теркал ергьяц цар, е цхьаккха чӀоагӀо теркал ергьяц цар. Доазона тӀехьа болаш, границаш тӀехьа болаш бола нах ба уж кафираш. ТӀаккха низ кхоаче, из да цар дергдар. Цхьаккха хӀама теркал де долаш нах бац уж. То есть доазона тӀехьа болаш ба уж яхар, то есть границаш тӀехьа болаш, то есть де йиш йолаш дола зуламана границашта тӀехьа болаш нах ба уж. То есть бусалба нах боабе аьнна эттачул тӀехьагӀа, зулам деш бусалба наха тӀехьа болаш геттара чӀоагӀа. ВаллахӀи къа ца хеташ, валлахӀи бута ца буташ, границаш переходить ду цар. То есть из бусалба наха дукха бӀаргадайна, гуш латташ дола хьал да из, цу мушрикаша, цу кафираша, цар оамал мишта я. То есть цхьа хӀама теркал дац цар, цхьаккха грань яц царна бусалба нах боабаргахьа, царна къизал лоаттаргахьа, цхьаккха грань яц царна. То есть АллахӀа аьннача беса المعتدون ба уж. أولئك هم المعتدون. Грань яц царна, перейти ду цар любой грань, любой доазув АллахӀа тийха. ТӀаккха итталагӀа аят АллахӀа дош да, قوله تعالى: «فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون». Нагахьа санна цар тоба дой, то есть ширканах юхабаьнна, ислама ахькамаш цар хьатӀаэце, просто ширка тӀара ваьнна, ислам хьатӀаийцад аз аьнна тӀа пайда ма дац, исламан ахькамаш цар хьатӀаийца дале, то есть АллахӀа шарӀ признать даь, цунна тӀа сайца бале, цар ламаз оттадой, цар закат дӀалой, шун вежарий ба шоана, йоах АллахӀа, дингахьа. Дингахьа шун вежарий ба шоана. То есть АллахӀа мутӀахьа хилара уж хьатӀаберзе, АллахӀаца иман дилла. «وأنابوا إلى طاعته». То есть АллахӀа подчинение совцабеш ба уж. То есть просто ислам хьатӀаийцад аз аьнна, саг кӀалхара воаллаш воацилга хьахайт аято. ХӀана аьлча, тоба дар яхар, «فإن تابوا», то есть «أنابوا إلى طاعته», то есть АллахӀа подчинение тайжа хила безаш, полностью подчиниться де деза цар. То есть ахькамаш, ислама ахькамаш, законаш принять де дезаш ба уж. Уж принять даьчул тӀехьагӀа ламаз оттадой, закат хьалой, то есть ислам цар полноценно хьатӀаэце, АллахӀа аьннача беса: «يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة». Ва иман дилла нах, ислам чу полноценно дӀачугӀо, аьннад АллахӀа кхыдолча аятагахь. То есть полноценно уж ислам чу хьачубаьхкача, всё, вай вежарий ба уж. То есть уж хьачубохкарга хьежжа, бусалба нах шоаш хила деза, хила беза полноценно ислам чу, шарӀан ахькамаш принять даь, уж дӀаоттара тӀехьа къахьегаш. «ونفصل الآيات لقوم يعلمون». Ховш болча наха АллахӀа йоах, аяташ, знаменеш белгалйоах оаха. То есть ховчарна АллахӀа доводаш, халкъа тӀехьа ший доводаш АллахӀа аз хьабелгалйоах аз, йоах. «لقوم يعلمون». Ховчарна, то есть знани йолчарна, шоашта фу белгалдоаккх кхетадечарна. Царна подробно хьабелгалдоаккх оаха, йоах. «دون الجهال الذين لا يعقلون عن الله بيانه ومحكم آياته». ДжахӀилашта дац из, йоах. То есть джахӀилашта Ӏа белгалдаьккхача кхетац цар, джахӀилашта, невеждашта. АллахӀагара цо белгалдоаккхаш дола хӀамаш кхета ца деш бола нах. АллахӀа мухькам долаш дола, шийца хьукам де дезаш дола, практиковать де дезаш дола, хьалеладе дезаш дола аяташ, уж ца кхеташ болча наха, цар кхетац уж хӀамаш. ТӀаккха укх аятагахьа кхетаду вай, АллахӀа ховш болча наха аьнначул тӀехьагӀа Ӏилман дозал, Ӏилман степень лакха йолга кхетаду вай, хӀана аьлча ховчарна белгалдоаккх йоах аларах. ТӀаккха мел дукха знанеш яле а сага, нагахьа санна аяташ саго кхета ца йой, из цун, цо накопить даь знанеш цун пайда ца бергболга кхетаду вай, из на самом деле джахӀил волга кхетаду вай. Мел дукха цун знанеш, цо накопить даь информаци цунга яле а, уж аяташ, АллахӀа аяташ, шарӀа кхетаде дезаш беса кхетар, кхеташ из веце нагахьа санна, из на самом деле джахӀил волга кхетаду вай, АллахӀа аьннача беса вирах тара ва из. Вирах тара ва из, كمثل الحمار يحمل أسفارا. Груз дӀахьош дола вирах тара ва из, аьнна, АллахӀа аьннача беса хул саг. Нагахьа санна цар тоба дой, цар уж дехке боале, динагахьа вежарий ба уж, вай аьннача беса, то есть АллахӀа аьннача беса цар ислам хьатӀаэце, ший ислам ахькамаш царна полноценный. 11-гӀа дола аят чакхдаьлар. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.